Le matin craquant était comme suspendu au-dessus du rivage. On aurait dit une robe en voile Chanel ou un jabot tout plissé. La chasse, c'est si foutrement excitant. Si tu ne l'as pas faite, c'est comme si tu expliquais ce que c'est de baiser au pape. Tu vois ce que je veux dire? C'est le rassemblement. Rendez-vous le matin au pub. Les chevaux qui piétinent. Mais cette odeur, sacrément jouissive. Les préparatifs. Mettre ces jours purs de merde, oh non de Dieu, peuvent tellement serrer après la boum de la veille. Bonjour Claude. Ah tiens, salut Cécile. Ah, voilà Jérémy et Quentin. Jennifer. Vanessa chérie, t'es superbe. Cette veste va comme un gant. Les culs des hommes sont si petits et si jolis. Quand ils rebondissent sur leurs chevaux écumants qui fument par leurs naseaux sculptés. Quelle vision! On y va. On a crié. Le piqueur sonne le corps. Les chiens tirent sur la laisse qui les freine. Une meute de haine, bouillant d'impatience de se libérer, de rattraper cette méchante petite bestiole. Taillot, taillot, ho! Eh, oh! Ce salaud de renard est libéré. Il détale folâtrement dans les buissons. Il s'amuse follement. Un sacré goût de pure surexcitation. Qui n'aime pas une bonne course? Le piqueur sonne le corps. Ils ont pris la trace. Ils sont en pleine forme. Les talons mordent les côtes, les chevaux virent. Pour recevoir en pleine gueule le doux son du corps. On continue par vos émous, cherchant la queue de ce foutu rusé de renard polisson. Oh là là. Cynthia est tombée dans la mouillasse. Quelle poisse! Par-dessus le ruisseau. Un éclair par-dessus le courant. Mon coursier et moi, on ne fait plus qu'un. C'est dur. La selle m'écorche. C'est rêche. Ma chatte ressent délicieusement chaque successif élan. Elle se soulève énorme entre mes cuisses, bête chaude et palpitante. Elle tire mes hanches, m'élance en avant, sur les collines dorées de l'Achéron. Je la serre durement, mes genoux s'accrochent, je prends mon élan, je flotte, je coule, je m'élance au ciel pour retomber aussi sec. L'air roussi, flambé dans les effluves de boue, d'herbe écrasée, de crottins de cheval et de sueur, le tout mélangé dans un méli-mélo divin. On l'a perdu, ce con. Ah, quelle couillonnerie! Le canasson est tout égaré, plus de traces. Les chiens cherchent, maintenant ils sont perdus, maintenant ils me gênent, maintenant ils s'énervent. Picaca popo! Foutus compagnons d'amour de ces sacrés renards ont saboté la trace. Fil d'Ariane bien entretenu, ce ruban de peur qui nous mène à la sanglante mise à mort. Ces connards de gauchistes sont jaloux comme des bêtes de voir s'amuser les aristos. Ils ont faussé la trace. C'est plus pourri, je les tabasserai. Je vais leur faire des bleus partout, je les ferai fouetter. Ah! Attends. Médor a retrouvé la trace, oh, génial. Tarquin casse le nez de l'un d'eux.
Ah ciel, il pleut du sang. Il est à terre et Tarquin est prêt à le piétiner avec son cheval. Non, dit Jérémie qui retient ce chaud Tarquin, il y aura bien une autre occasion. Bravo, super, génial, waouh. C'est moi qui pars maintenant. Regardez-moi. Le jour passe avec splendeur du pourpre roux. Les chiens crient plus fort. La trace est plus évidente. Le renard est fatigué. Mes joues sont rouges, mes yeux brillants. Le sang sera versé. Tout ça devient sacrément, horriblement excitant. La chair est faible, mais l'esprit domine. Les culottes sont toutes mouillées. Mon cul me fait délicieusement mal. On est proche. Le renard s'est terré. On la retrouvera, cette petite bête. Oui, il est coincé dans un ravin. Tout sans hâte déchire la moisson. Oh là là, vous en faites pas, on paiera plus tard. Oh, merde. Le petit chadingueuse est tout déchiqueté dans cette poursuite enthousiaste. Oh, vous en faites pas, il y en a encore beaucoup. Je le vois maintenant. Il est pris. Il est coincé. Il respire par saccades. C'est horrible et court. La peur lui fait retrousser chaque poil. Les chiens sont tout dents et tout sourire. Quand ils arrivent pour lui plonger les crocs dans la gorge. Oh Dieu, le sang jaillit en allongé. Simplement fabuleux. Je suis sûre que le renard était heureux de finir ainsi. La fureur, la feinte, la poursuite, l'extase, l'étreinte. Le piqueur descend, lui coupe la queue, arrose les gosses de sang. Ils étaient ravis. Buvons un gin tonic. Hein? Qu'est-ce que t'en dis? C'est la belle vie. Je la voudrais pas autrement, chérie. Des ordures. Ça fait une semaine que je ne pense qu'aux ordures. Je n'arrive pas à m'en empêcher. Je m'inquiète vraiment de tout ce qui pourrait bien arriver avec toutes ces ordures. C'est qu'il y en a tellement. Vous comprenez? La première fois que j'ai commencé à éprouver ce sentiment-là, c'est après que cette péniche d'ordures se soit échouée à longue haleine et que personne n'en voulait plus. Vous vous rappelez? Ensuite, c'est quand l'autre soir, John a sorti la poubelle et qu'il a éparpillé les 3/4 du contenu. Et je me suis mise à imaginer que la poubelle se mettait à en produire. Et ça n'arrêtait plus. Les ordures se répandaient de plus en plus. Et qu'est-ce qu'on peut faire? Qu'est-ce qu'on peut faire si on veut essayer de s'opposer à cette chose-là? Vous me direz que l'objet de mes obsessions est quelque chose de négatif, contre quoi je ne peux rien. Ouais. Mais pensez-vous qu'il y ait beaucoup de gens obsédés par l'idée que tout va très bien? Je ne crois pas. Peut-être qu'il y en a, mais sans doute pas en thérapie. Et puis d'ailleurs, le bonheur n'est pas si génial que ça.
Et moi, la dernière fois, je me suis sentie vraiment heureuse. J'ai grossi à une telle vitesse. J'ai pris au moins 10 kilos en un mois. John a failli avoir une attaque. À part ça, ça va. Ça va assez bien avec John. Sauf que j'ai plus envie qu'il me touche. Voilà. La semaine dernière, je ne sais pas. C'est que je me suis sentie vraiment, vraiment bizarre. Je ne sais pas pourquoi et voilà. Je voulais plus qu'il me touche. C'est sûr que de tout temps, je n'ai jamais été très à l'aise dans les contacts physiques. Vous voyez, moi, le sexe, là, j'aime bien ça et tout, mais je trouve qu'il n'y a pas de quoi en faire une montagne. Vous voyez, je pourrais m'en passer pour ainsi dire. Mais depuis quelque temps, je me demande vraiment comment on a pu en arriver là. Peut-être que John a ressenti ma répugnance au contact. Mais ce qui est bizarre justement, c'est qu'il a arrêté de me toucher avant que je me sente comme ça. Bon bah, évidemment. C'est sûr qu'il aimerait que je prenne l'initiative plus souvent et je ne demande pas mieux. Seulement voilà, cela ne me vient jamais naturellement. Les rares fois où j'en ai eu envie, j'étais toute seule. Vous me demandez si j'ai fait quelque chose? Si je me suis masturbée? Ah non. Ça non. En fait, ça m'est arrivé une fois. Et ça m'a paru si bête. Je trouve que c'est d'une bêtise. Et j'aurais beaucoup trop peur que mon grand-père puisse me voir de là-haut. Je trouve que c'est tellement imbécile. Surtout quand on fait une fixation sur les ordures ménagères. Oui, c'est vrai. Ça fait pas si longtemps que ça m'est arrivé. Ah, j'entends John. Je vais devoir interrompre notre conversation. Au revoir. À bientôt. Je regarde l'écran et je suis l'écran. Je ne suis pas moi. Je ne sais pas qui je suis. Je regarde le film et je suis le film. Je suis la star. Je suis la star du film. Pendant des jours, je suis la star et je ne suis pas moi. Je suis moi étant la star. Je regarde ma vie. Quand je redescends, je regarde, je hais ma vie quand je redescends. Je hais que ma vie ne soit pas une star. Je hais que ma vie ne soit pas un film. Je hais être moi-même en ma vie, qui n'est pas un film, et jamais ne le sera. Je hais devoir manger, devoir dormir, devoir aller aux toilettes, devoir vivre dans un corps qui n'est pas un corps de star et en sachant tout le temps que les stars existent, qu'il existe des gens qui ne font rien d'autre
de toute leur vie qu'être dans des films, ne faisant rien d'autre que de nager, de boire, de rire, et d'être conduits dans des endroits bourrés de potentiel, des gens n'ayant jamais à sentir de trottoirs roulants, à regarder les mauvaises herbes pousser à travers les crevasses dans la ville, des gens n'ayant jamais à regarder la ville droit dans le blanc des yeux, des gens qui vivent dans des rêves, qui sont les mêmes rêves que je rêve, mais ne vis jamais.